الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Ассаламу гӀалайкум, хириял динал исламиял жамагӀат, бусурбаби. Яни гӀемераб лъикӀа-лъикӀаб жо бицана гьаниб Аллагьас. Нилъее киназего тӀоцебе диеги лъикӀаб асар гьабуна, нужеги гьаматлъи Аллагьас гьалда рекъон хьвадизе тавфикъ кьегиха. Гьанже гьанир гьал нилъ дандилъи ХӀамзат устарасул цӀаралда бугелъул, гьезул сулъа бахъарал жал лъалги расибала нилъ гьаларги лъазе букӀинез дидар хӀалил жал дицин бугеца. Гьав ХӀамзат устарасул кӀудияв инсуца бихьизе, гьасул кӀудияв амин ГӀумар-хӀажияв вукӀун АхӀмад Тавлияс мурид ЦӀоралда. Гьав вукӀун лъикӀав гӀарцул устарги. Дова конкурс букӀун буго, дол христианазул дова, дол килисаялда доб цӀумур гьабизеха гӀарцул. Добасинги чӀера накъишги биччан гьадин гьабилеб букӀун буго доб, бергьарасе гӀемераб букӀун бихьизабун кьолеб. Гьас цин гъоб гьабилалде, гьас балагьун буго доз щибде гьабула доб, кинде доз долъул конкурс лъикӀаб квеша батӀа гьабулин. Доз цинги доз гьадинаб кесек кьолев уму киназехъого гьадинан гъоб накъиш биччазехъо гӀарцуда тӀад. Асухъе кьун буго цин гъоб, асин гъоб гьабилалде уну балагьизе, доз квартӀиса чӀухӀулеб батун буго доз доб, гъоб хурун анани гъоб черни гьоркьоса гъоб чӀегӀераб жо хурун анани гъоб нахъе рехулев уму гъозха. Гьанже дидаги гьаб гӀарцул хӀал лъаялъул, гъоб гьабулеб черни абула гъолда гьоркьоб биччараб жоялда, гъоб гӀарацги пахьги жован гьаб жо букӀун гъоб. Гьанже гъосда лъан буго гъозул, гъозде щиб гьабизе кколеали. Гъос пахь цӀикӀкӀинан буго гӀарцул гьоркьобе, амма гьаб цӀваки дагьлъула, гьоркьоб цӀваки дагьлъаниги цинги гъоб прочный букӀуна гъурулареб. Гьас гъодин гьабураб мехалъ гьасие дуба первое место щун буго дуба. Цинги, гьанже цо доб мехалъги гъоб гӀарац нилъеца лъугьинабилеб къагӀида букӀун буго ас ургъулебха, асул цо гъолда хьулги букӀун гьабулаго толаго цо раствор букӀун, цинги асул лъугьунарогун. Гьанже устарас абун буго гъосда: «ХӀажи ГӀумар, дуда пуланаб бугӀарде, пуланаб къватӀар дуда гьеб жо лъазе малъулев чи дандчӀвазе вугелъул ва эмаха эс малъила дуда эбин», абунха. Ма гьас цинги дов жиго гинчӀого цоги лъугьунича тӀакъан буго, асда простой чи хъумат хадув, дов вукӀун вуго асда малъизе вачӀунев, зе малаик вукӀун вуго дов, гьанже довги дандчӀвачӀогон, гьадин хутӀун буго асулха. Цо къватӀ АхӀмад Тавлиясул хъизан ячӀун вуго йихха хочун, амма байн жиндир доб чуриялъ гӀажаибаб жо гьабун, цинги цӀан балев вукӀун вуго, хацӀула цӀан балеб маха, гьанже беччун гӀажаибаб жо гьабун жиндир чуриялъ абун, йиххун ячӀун вугоха. Гьа, ХӀажи ГӀумар, гьанже лъугьун бугин дур жан абун асдаха. Гъоб чури букӀун гьечӀо, асул раствор букӀун буго доба жаниб букӀараб, цинги гьаб цӀан букӀун буго хъали камураб жоха. Гьанже лъугьун буго асул гъоб, гъобги лъугьун, гьанже ургъун вуго бабайил гьаб устарас гьабги щин лъалиг букӀун бугин, гьаб дуниялалъул боцӀиялъул жинца гьабурщин бихьуларищин абун, гьаб хӀалтӀизе гьабиларин абун, цо гъонолъ базе ун вуго гьав. Доб бан тун буго досда добе. Гьаб жо хӀалтӀизе гьабиларин дицайин абун. Цо анкьилас ракӀалде ккун буго асда, вахӀ. Гьадинги магӀишат гьабизе кколеб бугелъул, гьабун лъугӀараб жо доб хӀалтӀизе гьабичӀо дод, гӀодов рехун те, мекъаб жо гьабунин абун балагьизарун магъаб батун гьечӀо асда гъов. Гьеб гӀемат ккун буго гьесул дубаха. Цойгиги гьаниб хабатӀа азил гьаниб нилъеца къаналъул азул хъарщи лъолеб къайда, цӀул лъолеб къайда букӀун буго тӀадха къанабаздаха. Цо сумаха гъоб чамул жани уни буго гъоб, гьебмаха гьедин ун букӀун гъо, диян сугъобха къачӀазе лъун вуго ХӀамзат устар цадахъ кумекалъе чи вукӀун асул гъова. Цо заманалъ хадув кумекалъе вукӀарав чи заман жинда цо сас рагӀулеб бугин, гьесда цо щиб жинда рагӀулеб сас щиб абун. Итлъан къватӀив вахъина, хабар къватӀив вахъина, кинаб сасищ бугин абун, ав жиго лъун жанивха. Асдай рагӀун буго сас. Гьанже гъосда тӀокӀо жаниги виччачӀогон, гъоба тӀад къаналги лъун, гъоги лъугӀизабун, гьав ун вуго къахӀи АхӀсан устарасухъе. Я, жинда гьадинаб сас рагӀана, гьадинаб жо ккана, жо гъодоб хисулаго намаха. Вайн аммугъу инсул дуя ваккани дави цӀар гӀайзе букӀан дудгъоб, гъозул гъол ракӀ чӀагъурхал чагӀазул ракӀ холаргурин абун аммугъу ракӀ кьави сас мун васугъ рагӀулеб. Гьединан гьеб кӀиабилевги хасул чи гъосул ккараб. Цойги гисинги ХӀасан устар ритӀинного чи ГӀабдурахӀман ХӀажияв кӀиго нуха арахъу хӀежалде тӀоцеве араб махалъ рекӀел зикрал тугун аса ХӀасан устар. Аса аммугъ нага дур бухӀи цӀикӀкӀанани мун лъахъе ГӀумар ХӀажиясухъ айхайн абун. Гьан цӀикӀкӀун хӀехьезе кӀоларел тӀан лъун буго гъосул ракӀалъулха, зикру бухӀулеб буго. Гьан тату хварав чи вилълъун гьав лъахъе гьаниве. Гьадин аммукӀаниха устарасин абун. Гьа, МухӀлиги вухӀого, цӀорили цӀуна гьасе даража бокьун, даража бокьун абун, гьидерил мацӀал аму гъосда гъосха. Гьенги гьанив гъов тухлъар балагьун чӀун вукӀанлъа гъов, гъодинго мухӀли букӀанлъа гъовги гьанже жиндир нух битӀизе вилълъанлъа гъов, ГӀумар-хӀажи, цо пуланав цо гъотӀода цо щиб бихьарабали гъомаха тухлъун гьавги гъо тухлъарав нахъ босун вуго мухӀ гъосухъ. Гьеб жо буго ГӀумар-хӀажил дида рагӀараб ханлъан, асда аму гъосде, изну йикьун гъосде. Гъосда аму АхӀмад Талалияс духъе лъабго нуха виркьин чи вачӀанани, дуца виркьейин абун. Лъабго нуха жиндихъ жиги ванчӀила гьажинсе кьечӀин аму гъос. Гьанже жого ХӀамза устарасул бицинеха, гьитӀинав чи гьав вукӀун вуго, мутагӀиллъун ва буртиялъе гъун кколевха гъове, доб хӀаре габурлъи ар бахъун дова нахъе хун вукӀун вуго гьав. Доваса тӀавуссун вачӀун вукӀун цехеде. Вилълъун вачӀун чи къаси доба чӀолеб бакӀ рагӀула доба, нусадобазе чӀолеб бакӀ доба нугӀарда. Доба чӀун вукӀанила къаси, добасин гӀадамал рещтӀин раб доде, цӀабаки цӀурги жоги чӀезабун вукӀунила гӀадамаца доба. Добсинги кутакал риидаги чи качалин ам бакӀичӀ хадуб. Цо гьоркьоса бецӀаб сордобила чвахун цӀадги бугила. Цо чӀужугӀадамал гьаракь равли бугесинги асда. Вай, ума, вай, кумак, бусурбаби, кумакин ахӀулеб бугила цо чӀужугӀадамал гьаркьихъ. Вилълъанила гъоб гьаркьихъ, ятанилаха цо гьитӀинаб гӀолохъана гӀаданигила, цадахъ цо лъимерги бугила гьарбачун. Цинги илъа-илъа хехго-хехгоин ам дуе ячанила гьайо нохъоде дужания. Цинги бакун цӀаги букӀанила дуба. Алъ йиччун вила цӀилан жугоги кодосо бухьараб жо вила алъухъ. Ва жаниб буртина вила бухьараб квербацӀа жаниб. Гьанже цо гьитӀинаб адилги бугила гъваса дахълъун букӀараб. Ай щинкӀана, ай вукӀунев буртиялъукӀар яцалъухъ яхъизе, цинги гъваса тӀавуссун ячӀин маха, хӀинкъичӀого инама яцалъ лъимерги, гъов гьитӀинав лъимерги тӀуму цадахъ. Ва нухласинги кватӀи вуккун, гьеб ккара гӀадан унев гьайха. Гьанже ас цинги амуго, гьаб муртинай тӀад ретӀе, цинги гьеб ретӀел гьаб цӀаялда ккун бакъазе ккола гьеб гьедин тӀубаларин абун, цинги ХӀамзат устар гьитӀинав чи хажи, 15 сон гьитӀинав чи унухъав. Гьанже гъоб ас авлив цинги гьоркьо-гьоркьоса, буртина гьоркьосан цо хъахӀа мачӀаб бераги чӀварев кӀан гьанжиндир, гъоги бакъазабун, гъоги танила жинда тӀабукъанила цо гьитӀинабго доб тӀимуха тӀад, жоги гьечӀеб гьитӀинаб. Гъоб букӀанила жинда тӀад ретӀун. Гъобги гъол тӀамулин сагъалда абунила цин тӀад буртинаги бан, гьанже нилъ хвезеги багъаралъул мун яс щуго дун вас вуго, мун гьанихун ягаха, жо гьанихун ягилин абун гъов адиялги жамун гъов вас лъимерги бегизабунила. Цо лъикӀ маха даб, лага къан кӀантила гъой нахъа ягъайги ячӀанила гъой мугъисурун ягизеха. Заман гъорчӀанила жо, макьиласан гъорчӀан ма гьавгилаха, гъолда къалги матулило. О, инам, я, ма гьавги нахъ кверги босанила, анухисурун яганила жо. Заманаласан анухисурун бамачӀанила гъолъги жинда къал. Гьанже жив зазачӀараб хӀинчӀан вила, гьанже жив щиде гьавилан, цо хӀанчӀаз гьаракь бахъанила. Гьа, гьа, гьанже тӀаде рехъани заман щугинан, гъойги дахъинавун, гьанже радал цинги рилълъана гъураса. Щвани аргъанир, аргъанияни ани икӀуну айха. Аргъани щвараб махалъ, айгир жукъай анилаха, жив цинги гъо нухда ин, гъоса жинер къварал букӀанила, данухъин ккола, данухъи шаркъи, субалда къварал букӀанила щвезе. Гьанже гъодин вукӀаго цинги вачӀанила хадув чи витӀун, ва ясалъул инсуца гъоз ахӀулего мин абун. Цо къварай жо бицанде алъни кканила ракӀалде сорхалъ. Анила хаси гъоз ахӀурабал анила дуве. Буйласин лъикӀаб квен тӀе хӀадурун вилла гьаз гъолъ бицуматилла хакараб жо. Гьа, щиб ккара къаси бицинарабха. Элъ бицуматилла ренжедин аскӀи амуха. Кутакалда хӀурмат гьабуниласи гъо, вацалги ватанила, эменги ватанила гъо цинги, гьас гьабураб ясалъ бицуматиларищха. Гьанже дуе Хунзахъе щвезегӀан чу бугин рекӀин амуязда. Кинав чи гьанже гьаб цо гьитӀинаб лъимер букӀун буго гъоба, кӀващ тезе кӀоларо, кӀващ маха кодал унтулеб букӀун буго лъимада гъобха. Гьанже гъоб лъугье тохтирасухъе вачун, тохтир вачин унеб букӀун буго чи, до тохтирасухъе рекӀине чӀобого чуги букӀун гъосухъ цадахъ цоги чу. Гьаб чу бугинде чӀобого лъугье унеб элдар рохел буням. ЛъикӀ ханамун рукӀун сингавха. Гьанин, ав асул инсузаги гьабулеб букӀунха, дагьаб-макъаб тохтирлъиялъул даран асдаги лъалеб букӀунтилаха, асул цо жо балайзе балаш васасухъин абун. Балагьанже цо балагьарумаха, цо гьитӀинаб цо жо букӀин чусо тамулел жинда. О, халги гьанибегӀан гьабун, рекӀинаб нус банила гъолда, къватӀир рехун бачӀанила цо чӀегӀер мугьа гӀадинаб жоха. Гъодинго ун каналго гьанже кӀваш гӀунтӀун бугин тӀезе бегьилищинаб гьикъун буго васас часа. Гьа, тӀейин абинаб тӀураб маха унтун гьечӀо гъосда гъов. Гьа, сахлъун гьанже гъов васги шалуга чияса хвасарлъани хажин кумукӀалин ракӀалде. Гьанже гъоз амулла дуе мун лъугьа-щузе чу битӀун жинсан гъоб жо гьабураб маха гъоз гӀазатилищха? Гьас гьав гьедун вуго жинса рекӀунари, гьав бачунари жинса, амма гьедун тун вуго гъов ламусиялъ. Гьанже гьедин вугелъул гъавги хӀавтун гьав данухъ вилълъун вугесинги. Данухъ щив, цӀали гьалмагъ вукӀарал дов лъаларо ханжер. Дове хадур рачӀун вукӀи вучи бачун. Цинги ва дун гьедун вукӀарани мун вукӀанилаха, аргъваниса рекӀинел мун данухъа рекӀинел гьедун вучӀелъул абун, гьагъадин течӀого цинги гъоз нанишазан, чуйгун хузахъе щвезавунила, жинцаги гъов лъимаде цо гурде жо босун гъов витӀанила гъубе. Цо нухтӀа ккараб босун чуялъ гьав рибу, гьеб ракӀалде чӀо бисун, мекъи ккедурун хӀабтулеб буха. Гьеб случай ккараб босун тӀинев лъимадулха. Гъодин гӀодоса рацӀцӀад рукӀин руха, гъодин лъугьун ругел чагӀи. Цинги гъоб, гьанже гьанин нилъеца, нилъеда гӀалимзабаз бицараб нилъеца гьабунани нилъги рукӀун гъодинагоха. Гъодин хвадрал чагӀазул, гъодинал случаял. Гьанже цогиги, 15 сон барав чи гьитӀинав лъимер ругеб махалъ, гьитӀинав чи вугеб махалъ, щванила жо, ва хӀебде щвараб махалъ, рагӀанила дов Шаразал ХӀажин абун, гӀасаса вукӀун вуго, лъикӀав муридха, ГӀумар, ГӀабдурахӀман ХӀажиясул муридха, дов Равзаялде щварав жи оста абулха, аварас хвер басарани абулев гьединав чи вукӀун вуго, гъов хун вугин рагӀанила жинда. Гьалбал рукӀанила жидер, вала, ине ккелин зигаратлъин, зигаратлъин вилълъана гӀасаве. ГӀасав щвараб махалда Квехъо МухӀаммад абун, гӀаса МухӀаммад эмен ватун хабада Къуръан цӀалулев. Вала, гьасе кумек гьабун гьабал чӀилан, асе дова чӀезе пикр гьабун, вас досе кумек гьабун. Гьанже довги цинги тӀаде вачӀараб махалъ асе гӀадан лъебизе ккеларищ, дов рукъон вуха асе, со квинтӀахъе жо босин абун, квинтӀахъе дов гӀодов чӀарав чи ав кьижун ккун рукъо, дов рукъо арав чи. Гьанже гьасул ккараб жо. Гьав Къуръан цӀалулев махалъ ва аскӀоб, хабад аскӀобго цогидаб бакӀалдасан рагӀулев вугила асда цо жо кьабулев гьаракь. ХӀинкъи лъугьанила цинги жуха, гьитӀинав чи вугелъул гьав. Гьанже даб гьаракь цӀикӀкӀараб махалъ жинца Шараза ХӀажида абулеб букӀана, ХӀажи, хӀинкъулев вуго гьав сас, гьеб жинца абураб махалъ дагьалъулеб букӀанила гьав сас. Нахъе заман цӀикӀкӀунеб букӀанила, гьагъадин анилалъ радакь щвезан кьижун ккун вуха довгиха. ВачӀун вугин дов, дахъ ва багъила жив кьижун ккун вугила, къаси мун хатӀанилан абун гӀузру бачун вачӀун вуго дов гъове. Гъосда щибниги абичӀила жинца рогьинегӀан. Радал вахъин абулеб, вахъин гьаб хоблъилан бихьизабун гъос, гьаб пулан хоблъилан гъоб сас букӀарабха. Гъос 17 соналъ цеве хварав цо дав санагӀат чиясул хоб бихьизабун вас. Вала, гьадинаб гьаракь букӀана хабал жаниса къасин аму гъосдаха, гьитӀинав чиясха. Гьанже ГӀасим МухӀаммадица абуна дидагиха, жуги эменги цадахъ щванила нахъаха, гьанже изну бикьун халас гьани, асурасул гьани щвараб махалъ. Гьеб махалъ гъос ракӀалда бущин МухӀаммад дов сордоялъ, доба, доб хабатӀа букӀараб жо. Гьадин кьамулев гъозар кьамулев, гьадинаб сас букӀана хабалъин абун. Гьеб жо, жив руго махалъ добаги амулин ХӀамзат устарас. Гьединал жал хъван тезе ккела, гьел гьединал жал лъугьарал тажал руго гьел. Аллагьас цинги гьединал гьезул баракат нилъее насиблъаги. Хаду-хаду гьединаб жо нилъее къотӀойги, Аллагь, гьаб тӀарикъаталъул гьабги нилъее буго гьаб нигӀмат Аллагьас тӀаса босойги. БосуларитӀахан рукӀине нилъеги тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.